Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana bil iman wal islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah para jemaah sekalian, hari ini kita berada pada hari yang kelima bulan Ramadan. Bermakna satu nikmat yang sangat besar Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita yang masih sempat hidup bersama dengan bulan Ramadan dan dapat memanfaatkan sepanjang bulan Ramadan. Kerana berapa ramai saudara-saudara kita, keluarga kita tak sempat bersama-sama dengan kita. Ada yang sebulan, 2 bulan, seminggu, sehari, atau beberapa saat sebelum Ramadan mereka dijemput Allah Subhanahu wa taala untuk menghadap kepadanya. Maka sepanjang Ramadan kita diberi masa untuk mempertingkatkan amal ibadah kita kepada Allah Ta'ala. Kerana segala masa, saat-saat dalam Ramadan, siang, malam, pagi, petang, semua sangat berharga. Tidak sama dengan bulan-bulan yang lain, ya. Sudah katakan Sayyidus Syuhur, ya, penghulu segala bulan, ya. Sehingga salah satu sabda Rasulullah SAW bahawa "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan la tamannu an takuna as-sanatu kulluha Ramadan." Kalau umatku mengetahui sebenar-benar hakikat fadilah yang terkandung dalam bulan Ramadan, maka niscaya mereka menginginkan sangat kalau boleh sepanjang setahun itu jadi Ramadan semua. Cuma kita tak faham dan sebagainya. Bahkan dalam salah satu hadis bahawa orang betul-betul menunaikan tanggungjawabnya terhadap Allah sepanjang Ramadan ini boleh mengatasi pahala-pahala yang telah diperoleh oleh para syuhada, oleh orang-orang yang telah mati syahid. Dalam satu hadis menyatakan bahawa dulu ada di antara sahabat 3 orang ikut pergi berperang, perang sabil dalam mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Lalu 2 di antara mereka jadi syahid dalam peperangan tadi. Seorang pula tak sempat syahid di situ, tetapi mati dalam mati kebiasaan seperti mana mati sakit di atas tempat pembaringannya. Lalu ada di antara sahabat memimpi, ya, melihat dalam tidur ketiga lelaki tadi yang telah berjuang dalam agama Allah. Ternyata yang mati sakit tadi telah mendahului kedudukan kedua orang mati syahid tadi dari segi tempatnya, pahalanya dan sebagainya. Lalu ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kenapa begitu ya Rasulullah? Bukankah yang mati syahid kemuncak daripada segala pahala itu? Zirwatu sanamil Islam, kemuncak daripada Islam itu sendiri jihad." Apa jawab Rasulullah SAW? "Alaysa shalla ba'dahuma kada wa kada salatan wa adraka Ramadan fa shamahu fa walladhi nafsi biyadihi inna bainahuma la ab'adu mimma bainas sama'i wal ardh." Bukankah saudara kita yang mati sakit ni, setelah sahabatnya kedua tadi telah mendahulu dia mati walaupun syahid, tapi yang sakit tadi ada lagi peluang membanyakkan solat-solatnya, sempat bersama dengan bulan Ramadan dengan menunaikan tanggungjawabnya sepenuhnya dalam bulan Ramadan tadi. Demi Allah yang mana diriku dalam genggamannya, dalam tanggungannya, bahwa antara 2 golongan tadi bezanya antara langit dengan bumi, katanya, ya. Maknanya orang sempat dengan bersama Ramadan peluang besar, ya.
untuk meningkatkan amal ibadah kita situ. Namun bulan Ramadan, nilai Ramadan ini tergantung daripada kefahaman seseorang umat Islam. Ada yang menilainya sebagai kilang memproses pahala sahaja. Sebab itu kuat bertasbih, baca Quran walaupun tak faham. Ya, berapa kali bangga dengan bacaan Quran tadi sejam malam. Tidak salah. Nak mengejar pahala. Ya. Mengejar pahala, banyakkan sembahyang sunatnya dan sebagainya. Tetapi tidak sampai kepada matlab yang sebenar, yaitu la'allakum tattaqun. Dalam ayat yang selalu kita tafsirkan, difardukan kepada umat Islam seperti mana diwajibkan kepada umat-umat yang terdahulu puasa. La'allakum tattaqun, semoga kamu menjadi orang muttaqin, orang bertakwa. Ya, bertakwa, kerana ketakwaan tadi diperlukan dalam hidup kita di dunia dan akhirat. Ya, orang bertakwa sangat diperlukan. Setiap lapisan masyarakat yang bertakwa, pemimpin yang bertakwa, rakyat bertakwa, pekerja majikan bertakwa, insya-Allah terjamin keamanan tadi itu. Ya. Karena bertakwa bermakna orang yang berwikayah, sentiasa berjaga-jaga. Ya, asal usul takwa itu dari waqa, waqi, waqayaqi, ya, waqian wa wiqayatan. Waqa maknanya berjaga-jaga, berhati-hati. Ya, setelah melatih dirinya berhati-hati, berjaga-jaga sepanjang Ramadan tadi, jaga ibadahnya, jangan sampai makruh, jangan sampai batal dan sebagainya. Akhirnya menjadi sudah terbiasa sifat keberhati-hatian tadi itu, maka naiklah sebagai ittaqa, ya, waqa, ittaqa, ittaqa, yattaqi, ittiqaan wa tuqan wa taqwan, menjadi orang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka bertakwa sentiasa berhati-hati. Ya, orang bertakwa mementingkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jarum arah tujuan hidupnya ridha Allah, mencari ridha Allah di mana saja berada. Sebab itulah tidak akan memudaratkan dirinya sendiri, tidak akan melakukan perkara-perkara yang merusakkan dirinya, dan tidak akan melakukan perkara-perkara yang merusakkan masyarakat, orang sekitarnya, orang sekelilingnya dan sebagainya. Itu pentingnya orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk mencapai ketakwaan tadi, asasnya jadi wiqayah. Kena berhati-hati, berjaga-jaga. Karena suatu ketika Abu Hurairah ditanya salah seorang sahabat, ada yang mengatakan Sayyidina Umar tanya dia, macam mana pandangan kau ya Abu Hurairah berkenaan dengan takwa? Apa dia? Dia jawab, senang saja. Bagaimana pendapat anda? Kalaulah memasuki sebuah lorong, satu lorong jalan yang penuh dengan duri dan berlubang-lubang pula itu, macam mana kau jalan? Tentu kita berhati-hati. Itulah ada takwa katanya. Takwa bermakna berhati-hati, berjaga-jaga dan sebagainya. Saya itu orang bertakwa tadi dengan ibadah puasa tadi diajar untuk berdisiplin. Disiplin bermula dari perkara yang halal. Ya. Perkara yang halal, disiplin. Karena halal ini kalau kita silap-silap menggunakannya, memakainya, boleh jadi racun, boleh jadi penyakit. Ya. Walaupun kita melihat itu Nabi mengatakan sumu tasihhu, berpuasalah kamu supaya jadi sehat. Tapi kenapa orang puasa jadi sakit? Allah tidak kata sumu tamradu, puasalah supaya sakit, tidak. Sumu tasihhu, berpuasalah kamu supaya sehat. Tapi rupanya ada orang baru seminggu saja misalnya masuk bulan puasa sudah sakit-sakitan, tak datang tarawih sudah. Sehingga menjadi satu penyelidikan ulama dulu yang mengambil berat perkara ini. Dia kata alhamdulillah, apabila mula-mula masuk waktu bulan Ramadan itu, kita pun bangga melihat umat Islam merata-rata seluruh masjid surau penuh melimpah. Bahkan ada pasang kemah lagi luar sana, kanopi dan sebagainya. Tapi biasa bertahan hanya minggu pertama saja. Bila minggu kedua sudah mula, kadang-kadang kemah sudah kosong sana itu. Ya, macam semalam di tempat saya di Kota Putri sana mungkin sudah kosong, diterbang ke angin, rusak sudah. Ya.
Biasa tak sampai 8 rakaat pun sudah kosong luar itu, tinggal dalam surau saja. Ini baru 3 hari 4 hari dan sebagainya, ya. Apabila minggu kedua sudah kurang, minggu ketiga tinggal beberapa sab saja. Kadang minggu yang terakhir tu hampir-hampir lesap tempat lain, ya. Tinggal orang biasa, orang yang tinggal menunggu mati saya itu yang datang, ya, dan sebagainya. Yang muda-muda kemana semua? Lalu timbul pertanyaan, kemana mereka pergi tak datang sembahyang berjamaah, bertarawih? Adakah mereka sudah tidak bertakwa kepada Allah? Adakah mereka sudah tidak berpuasa? Ya, adakah mereka sudah berkurangan iman mereka? Lalu setelah diselidiki, maka dijawabnya bahwa mereka orang bertakwa, orang berpuasa, orang beriman. Tetapi rupanya sakit-sakitan. Sebab puncanya apa? Salah berbuka puasa. Ya, bila masuk waktu maghrib, dendamnya setengah mati. Ya, maka diqadha semua sarapan paginya situ, makan tengah hari, ya, makan waktu asarnya, ya, terduduk situ, disusun beraneka warna makanan situ, ya, disusun macam batu bata dalam perutnya tadi itu, ya, dengan sop tulangnya, dengan bubur lambungnya, dengan kari papnya, macam-macam itu, ya. Akhirnya apa jadi tuan? Terduduk situ. Bangkit saja bukan pergi sembahyang, masuk tandas. Masuk tandas duduk mengerang situ. Ya, waktu maghrib tu hampir lesap. Ya. Akhirnya buat juga. Lepas sembahyang, cari lagi sakit baki tadi, pergi lagi sebelum tarawih. Akhirnya tak jadi pergi tarawih, sakit perut. Sakit perut. Jadi menjadi penyelidikan, kenapa benda-benda yang halal tadi boleh memudaratkan seseorang? Bukankah halal itu ya memberikan manfaat kepada orang yang menggunakannya, seperti mana haram akan memudaratkan? Maka setelah dikaji, maka ulama tasawuf memberikan satu perbandingan bahwa perkara yang haram ini sama dengan racun. Namanya racun walaupun sedikit akan memudaratkan. Namanya haram kita buat, memang tetap dosa. Tapi yang halal ibarat seperti obat. Obat ada cara peraturan, cara pemakanannya. Kalau tidak ikut aturan, jadi memudaratkan juga, merosakkan. Ya, obat kapsul misalnya untuk makan melalui mulut, tapi masukkan melalui hidung, lalu telinga. Ikut aturan, ya, 3 kali sehari dia makan sekali 1 botol misalnya, apa tidak rosak, memudaratkan. Itu halal tuh, tapi salah penggunaannya. Salah penggunaannya. Seperti mana yang haram, walaupun sedikit, maka memudaratkan, ya, dosa dan sebagainya. Seperti racun tadi memudaratkan. Maka ulama bagi satu contoh misalnya, ya, disebabkan karena keterlaluan sangat-sangat mencintai perkara yang halal tadi, berlebihan. Ada bentuk israf di situ, ya. Makan pun, minum pun berlebihan. Pada Allah telah memberikan panduan, kulu washrabu wa la tusrifu. Makanlah, minumlah, jangan israf, jangan berlebihan. Ya, jangan melampaui batas, rusak. Allah tidak suka orang berlebihan tadi itu. Ya. Sehingga saya teringat satu peristiwa di zaman Khalifah Sayyidina Umar Abdul Aziz. Salah seorang di antara sepupunya gelojoh sangat makan, rakus, tamak sangat. Ya, dia tidak akan makan melainkan berbagai-bagai warna makanan situ, semua ada. Jadi dia berpikir, lama dia pikir macam mana aku hajar, ya, sepupu aku ini supaya berubah sikap hidupnya tadi itu. Suatu ketika dijemput untuk pergi bersarapan pagi di rumahnya. Oh, dia pun suka lah, khalifah yang jemput untuk makanan istimewa di sana. Ya. Jadi lepas sembahyang subuh pagi pergi ikut khalifah tadi ke rumahnya. Jadi khalifah tadi sengaja nak buat lapar dia. Dia tak bagi sarapan, tak minum pun, tak makan. Dia cerita benda lain.
sampai menjelang hampir tengah hari tak diberi makan, sampai kelaparan sampai Allah tadi. Bila lapar gelisah dia, ya, dia nak minta izin balik itu. Dia tengok sudah gelisah, dia kata sabar dulu, kita belum sarapan lagi, kenapa nak balik? Ya, terus sebagai isyarat kepada orang rumah dia, istrinya, coba keluarkan sarapan. Dibagi satu jenis ya, satu jenis, katalah bubur misalnya. Ya, dengan lahapnya makan, lapar betul, makan betul, sungguh-sungguh makan. Bila makan, nampak angkat itu, minum. Bagi syarat lagi, keluarkan yang lain. Rupanya disediakan banyak situ, dites dia. Bila keluar itu, tengok, banyak sangat. Dah kenyang dah. Tak terjama tagihan itu. Dia kata, itulah aku sengaja buat macam itu. Aku nak ajar engkau. Ya, benda ini yang satu jenis pun jadilah. Ya, tak perlu banyak-banyak. Bila sudah lebih dua jenis itu sudah satu israf, pembaziran. Itu kaedah Sayyidah Aisyah. Ya. Kan Rasulullah SAW berikan satu panduan. Kita orang Islam tidak akan sakit sebenarnya kalau ikut aturan. Kita makan selepas lapar betul. Kalau lapar betul, orang lapar apapun, ya, makan yang sederhana cukup memadai. Satu jenis lah pun cukup. Ya. Berlainan orang kenyang, ikut masa saja, walaupun kenyang tak sampai masanya makan. Kadang-kadang sate pun terbuang, ya, nasi ayam pun terbuang. Kalau orang kenyang, perut yang kenyang nak dijinak-jinakkan tadi, berlainan dengan perut yang lapar tadi berkehendakkan sangat apapun diterima. Suatu hikmah kita menjamu orang miskin lebih mulia kerana sangat menghargai jamuan kita, walaupun sederhana saja. Ya, sebab itu dikatakan satu jamuan yang tidak diberkati, semua orang berada saya dijemput, tak ada orang miskin pun. Oleh situ yang diturunkan rahmat Allah kepadanya, disebabkan kehadirannya lah, maka diberikan keberkatan majlis kita dan sebagainya. Ya, jadi ditolak tadi, cukuplah. Itulah katanya. Lain kali makan jangan terlampau gelojoh, ya, rakus sangat dan sebagainya. Cukup satu ataupun dua, ya. Tak payah beli 10 macam situ. Makan nanti sentuh pun tidak, basi buang. Itu pembaziran. Ya, itu kan. Ya, so itulah kata ulama tadi. Setelah diselidiki tadi, rupanya mereka berlebih-lebihan mencintai perkara yang halal. Ya, sehingga perkara inilah yang menghalang dia pergi ke masjid, pergi tarawih. Ya, perkara halal tadi, makan, minum, bukan benda yang curi. Ya. Dibagi contoh lagi bahawa halal dan haram sama-sama boleh memberikan mudarat. Dia kata, ramai kita dengar pencuri kena tangkap, penjara kerana mencuri kereta, mencuri motosikal dan sebagainya. Itu memang mencuri perkara haram, memang mudarat itu. Tapi ramai juga orang menggunakan keretanya, kereta yang halal, bukan ropak, tetapi ikut nafsu berlebihan, tekan minyak kuat, ya, lebih daripada hadnya, aksiden, patah kaki, rosak dan sebagainya. Itu yang halal kerana berlebihan, tidak ikut aturan dia tadi. Sama-sama halal haram tadi memudaratkan. Dibagi contoh lagi. Minta maaf, biasa kaum ibu memang kecenderungannya suka berhias. Perhiasan yang paling suka adalah emas. Itu halal dan dibenarkan Islam, tapi lagi-lagi diharamkan. Ya. Jadi dengan rezeki yang ada, alhamdulillah, digunakan halal tadi. Ya, maka sepakat dengan suami istri tadi, dia tempah rantai besar-besar macam rantai basikal misalnya, atau lebih daripada itu, dipakai kemana-mana. Dalam rumah tak dipakai, keluar nak pergi nyapu halaman rumah pakai, keluar berjalan dipakai, ya, ya, lorong-lorong yang tak sepatutnya dipakai. Akhirnya diintai oleh perompak peragut tadi, diragut, maka terjadilah kemudaratan di situ. Ya, orang yang menggunakan halal berlebihan tadi mudarat ya, dan juga pencuri peragut yang ditangkap tadi pun masuk penjara.
sama-sama mudarat karena perkara yang halal yang berlebihan tadi, dan juga haram yang dilakukan walaupun sedikit. Dibagi contoh yang lain lagi. Nah, sekarang pasal durian, ya, ada orang mencuri durian di kebun dan sebagainya, tangkap, dibelas orang kampung, dipukul, ya. Sementara ada juga orang di bandar ini dengan duit yang halal dibeli durian banyak-banyak. Dia seorang saya makan 10 buah gitu, apa jadi? Mudarat, kepanasan, gelisah situ. Kalau tidak masuk dalam drum, merendam diri dan sebagainya, masa-masa mudaratnya tadi itu. Pencuri durian, pemakan duriannya berlebihan. Jadi kesimpulannya tidak ada sifat wiqayah di situ. Wiqayah mana berjaga-jaga, berhati-hati, ya. So itu dikatakan di antara hikmah puasa tadi berdisiplin, menggunakan yang halal. Apabila kita disiplin dalam penggunaan halal tadi, insya-Allah kita akan terbawa menjadi disiplin terhadap menghadapi perkara yang haram tadi. Timbul sifat wara, berhati-hati tadi, ya. Oh ini makruh, ya. Makruh itu boleh membawa kepada batal, rusak. Maka bila makruh puasa jangan dibuat, ya. Jangan dibuat, ya. Makruh tidur banyak-banyak, ya. Walaupun sebenarnya tidur adalah satu ibadah. Dalam satu hadis dia kata, aku nak ibadah panjang, tidur panjang dari pagi sampai petang, ya. Faedahnya supaya tidak merasa lapar. Itu sudah hilang hikmah puasa. Padahal salah satu hikmah puasa tadi supaya kita dapat merasakan lapar. Kalau orang nak puasa tak mau lapar, tak jadi itu, ya. Supaya timbul rasa, ya, kasih sayang, rasa nak mengelurkan bantuan kepada saudara-saudara kita yang merasa, ya, sentiasa lapar. Walaupun lapar kita orang berada, orang yang susah tadi sama ketika puasa, tetapi laparnya orang berada tadi ada masa yang tertentu dia akan kenyang, yaitu waktu maghrib tadi. Tapi orang yang susah tadi tak tentu kenyang ke tidak, ya, tunggu belas kasihan orang tadi dan sebagainya. Maka timbul perasaan tadi suka melurkan apa-apa bantuan, ya. So itu dalam bulan Ramadan, ya, setempat melatih diri kita menjadi seorang dermawan, melatih diri kita sentiasa orangnya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, melatih diri kita supaya mempertingkatkan amal ibadah kita, ya. Sebab dalam bulan Ramadan tadi, di mana Nabi jauh sebelumnya masuk Ramadan saja terus dibagi sambutan begitu hebat, ya, sehingga seakan-akan dikatakan seorang tetamu yang akan mengunjungi rumah-rumah orang Islam seluruh dunia di mana saya berada, sama ada tengah-tengah bandar, di kampung-kampung, celah-celah bukit, di tengah-tengah pulau, namanya tetamu Ramadan akan mengunjungi rumah-rumah orang Islam, ya. Sehingga Nabi mengatakan, ya, atakum Ramadan sayyidus syuhur famarhaban bihi wa ahlan, diucapkan selamat datang bulan Ramadan, ya. Di mana bulan Ramadan kan adalah syahrus siyam ja'a bil barakat, bulan puasa yang membawa keberkatan yang banyak. Maka alangkah mulianya tetamu yang datang menziarahi kita ini. Terimalah, sambutlah betul-betul, jangan lepaskan peluang tadi itu. Karena sesiapa yang menerima tetamu Ramadan tadi dengan penuh, ya, ikhlas, maka insya-Allah apabila tetamu tadi meninggalkan rumah kita selepas Ramadan, maka dia akan tinggalkan kesan tadi maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala bagi orang telah menerima tetamu Ramadan tadi dengan segala hak-haknya di situ, ya. So itu dalam hadis mengatakan bahwa khutbah Rasulullah kita akhir Sya'ban, kamu semua telah didatangi bulan yang sangat agung, ya. Kamu telah dinaungi bulan yang besar, bulan yang penuh keberkatan, di mana kita selalu dengar fihi lailatun khairum min alfi syahr. Di dalamnya ada satu malam lebih baik daripada 1000 bulan ataupun 83 tahun lebih kurang, ya. Maka Allah Subhanahu wa taala ja'alallahu siyamahu fardhatan, ya, wa qiyamul lailihi tatawwu'an. Allah menjadikan siangnya puasa sebagai fardu, satu kewajiban, dan qiyam pada waktu malamnya tatawwu', maknanya ibadah sukarela, sunat, ya, sebagai ujian. Maka sesiapa bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa taala satu kebaikan,
satu amalan-amalan sunat sepanjang Ramadan, tak kira siang, malam, pagi, petang, maka nilainya sama dengan fardu yang dilakukannya selain dari Ramadan. Dan siapa menunaikan satu fardu, ibadah fardu dalam bulan Ramadan, maka nilainya sama dengan 70 fardu selain daripada bulan Ramadan. Ya. Itu di antara fadilah yang dijanjikan tadi. Malah dalam riwayat lain mengatakan amalan-amalan lain berganda, ya, berganda. Tasbihnya, ya, segala ibadah-ibadahnya lebih baik daripada 1 tasbih, lebih baik daripada 1000 tasbih fi ghairi Ramadan, ya. Begitu juga dengan ibadah sunnahnya diganda 1000 kali ganda. Maka fadilah amal ini ada beberapa sebab kenapa digandakan. Pertama sekali karena keikhlasan. Ya. Ikhlas adalah merupakan roh daripada segala amal ibadah. Orang berpuasa tidak akan terlaksana puasa itu melainkan orang ikhlas, betul-betul mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Karena sebab itulah amalan puasa tadi tidak ada sifat nifaq di situ, tidak ada berpura-pura. Kalau dia tak puasa, memang tak puasa lah itu. Ya, karena Allah Maha mengetahui. Tidak ada riaknya di situ, ya. So itu dalam hadis mengatakan, ya, ada banyak hadis yang selalu kita baca, bahwa kullu amali bin Adam lahu, segala amal cucu Nabi Adam, segala amal manusia ini adalah baginya, ya, kecuali puasa. Puasa itu adalah milik aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Akulah yang membalasnya, akulah menggandakannya. Ataupun dia kata segala amal ibadah yang lain itu Allah lipat gandakan dengan kiraan tertentu. Ada yang 10 kali lipat ganda sampai 700 kali lipat ganda, kecuali puasa. Allah melipat gandakan, ya, sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, hisab, ya. Saya nak ingatkan tadi, kerana selama ini saya pun tak berapa memahami kenapa Allah mengatakan illa siyam atau illa shaum, kecuali puasa itu adalah hak aku. Bukankah semua amal itu Allah yang memberi balasan? Maka dia jawab begini, ya, dalam hadis ini. Dia bandingkan dua hadis. Pertama sekali dia kata likulli amalin kaffarah was-sawmu li wa ana ajzi bih, ataupun kullu amali bin adam lahu kaffaratun illa as-sawm was-sawmu li wa ana ajzi bih. Segala amal ibadah anak cucu Adam ini ada menjadi kafarah baginya, kecuali puasa. Puasa tidak jadi kafarah kepada dia. Apa maksudnya? Kafarah maknanya penghapus dosa. Apabila kita datang ke hari kiamat, kita banyak hutang-hutang kita sesama manusia selama ini di dunia. Mereka datang minta bayar hutang, ya. Maka datanglah orang pernah kita tipu, orang pernah kita zalimi, pernah sakiti hati, pernah kita umpat dia dan sebagainya. Maka semua amal-amal dibayarkan kecuali puasa, ya. Ibadah solahnya diambil, ya, zakatnya diambil, ya, hajinya, umrahnya dan sebagainya. Allah mengatakan as-saumu li, puasa hak aku, tak boleh diusik, tak boleh jadikan kafarah ini untuk membayar dia punya, ya, utang-utang tadi itu. Tapi Allah bagi balasannya lebih berganda-ganda. Kalau orang tadi kena banyak puasanya yang ikhlas dan sebagainya, maka Allah akan selesaikan utang-utang kita itu daripada Allah sendiri. Walaupun kita sudah habis amal yang lain tadi itu. Kalau puasa pun tidak ada, bengkraplah dia dan sebagainya. Nabi mengatakan orang bengkrap tadi datang hari kiamat kelak banyak yang pahala, ya, tetapi banyak juga dosa dibawanya, maka akan dibayarkan semua habis dia dan sebagainya. Itu katakan Allah memiliki, punya hak mutlak as-saum tadi itu, ya. Allah bagi pahala yang tidak ada yang dapat mengiranya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah mengatakan hamba meninggalkan segala makan minumnya, meninggalkan istrinya pada waktu siang Ramadan, kena semata-mata mencari ridha, ya, mengutamakan keridhaan Allah,
mendahulukan kehendak Allah daripada kehendak nafsunya tadi itu. Ya, dapat mengekang nafsunya dan sebagainya. Ya. Bahkan kalau kita melihat sejarah mula-mula diwajibkan puasa tadi, ya, waktu malam itu hanya antara maghrib isya saya boleh makan dan sebagainya. Bahkan ada yang mengatakan malam-malam itu tak boleh bersama dengan suami istri ketika itu. Jadi keberatan para sahabat. Ya, sudahlah siang 1 bulan, 1 malam pun tak boleh. Ya. Jadi yang mula-mula melanggar peraturan tadi Sayyidina Umar sendiri. Akhirnya dia bersama dengan istrinya malam-malam itu. Lepas itu menyesal, datang menghadap, ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, aku binasa ya Rasulullah. Kenapa? Aku telah buat benda itu. Aku tak tahan ya Rasulullah. Nabi tak sempat lagi menjawab. Turun ayat, uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ya, telah dihalalkan pada kamu semua malam puasa. Ar-rafas itu satu kinayah tadi yang bercampur dengan istri kamu. Kenapa? Karena hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Kamu adalah pakaian mereka dan mereka adalah pakaian kamu. Pakai memakailah waktu malam itu. Ya. Dan juga kulu washrabu, bolehlah makan minum. Hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr, sehingga jelas dapat membezakan antara benang putih dengan benang merah, benang hitam. Ini yang salah diartikan orang dulu. Dulu orang berpuasa tak ada jam, radio tak ada. Dia sentiasa ada benang hitam, benang putih bawa bantalnya. Bila nak subuh tu gelap-gelap tengok, tak boleh bisa, boleh minum lagi, makan lagi, ya. Tak berbeza lagi dah. Ya. Apabila sudah tahu ini putih, tak boleh makan dah. Ya, padahal itu minal fajr, dari fajar. Fajar itu dikatakan benang putih siang tadi itu, ya. Malam itu dikatakan benang hitam, ya. Maknanya sudah meninggalkan tadi suasana malam tadi itu, suasana, maka janganlah makan ketika itu. Summa atimus siyam ilal lail, maka sejak dari fajar tadi sempurnakanlah siam itu sampai malam. Janganlah makan, jangan minum, ya. Tambah lagi nak sempurnanya tinggalkan perkara-perkara yang makruh, malah membatalkan puasa, seperti perkataan lagha, sia-sia, perkataan mengumpat dan sebagainya, membatalkan pahala puasa. Bagi ulama seperti itu batal puasa terus, ya, bohong dan sebagainya. So, kisah ini masyhur. Di zaman Rasulullah SAW ada 2 perempuan, kerjanya bila jumpa dia cerita hal orang saja, ya, tapi rajin puasa, ya, solat tak tinggal dan sebagainya. Jadi suatu masa perempuan tadi seperti biasanya puasa, tiba-tiba keduanya sakit perut, ya, sakit perut tak tahan. Dia dikirim seorang mengutus minta izin kepada Rasulullah SAW supaya diberi keizinan perempuan tadi berbuka puasa kerana sakit, ya. Apabila Nabi tahu keadaannya, dia tahulah, dikirimkan satu bekas bejana. Dia kata hasilnya suruh dia meludah sini, dia akan tahu. Jadi bawa benda tadi itu. Sampai di sana tiba-tiba, ya, muntah seorang pun muntah sampai penuh bekas tadi itu. Apa yang keluar? Itu daging yang busuk, ya, nanah dan sebagainya. Padahal ceritanya 2 perempuan tadi berapa hari tak makan daging. Macam mana boleh ada daging, ya. Lalu diberitahu, ya Rasulullah, ini hasilnya Rasulullah. Dia muntah dengan daging busuk. Nabi telah mengatakan, aku sudah kata, ramai orang berpuasa meninggalkan yang halal, tak makan, tak minum, ya, tetapi merusakkan puasanya kerana memakan yang benda yang haram, kerana dia mengunyah-ngunyah, memakan, meratah, ya, daging saudaranya hidup-hidup. Inilah hasilnya Allah tunjukkan tadi, ya. Jadi beri kesedaran tadi itu, ya. Itu cara berpuasa tadi, ya. Kemudian daripada itu, untuk meningkatkan ketakwaan kita tadi melalui beberapa proses tadi itu, ya. Selain daripada berpuasa tadi, nak ditanamkan sifat kesabaran, as-sabr, ya. Kerana kesabaran itu perlu ada dalam hidup kita, ya. Wa in tattaqu wa tasbiru fa inna dzalika min azmil umur. 2 perkara
bertakwa dan ada sifat sabar itu satu perkara yang penting dalam hidup kita. Ya, kalau tidak sampai matlamatnya itu. Karena Allah sudah menjadikan sebagai sunnatullah. Dalam satu ayat mengatakan, "Wa ja'alna ba'dakum 'ala ba'din fitnatan atasbirun." Kami telah menjadikan sebahagian kamu terhadap sebahagian lain suatu ujian. Hubungan kita sesama sendiri, daripada keluarga, jiran-jiran, masyarakat, satu ujian, diuji kita Allah. Ya. Suami diuji dengan perangai istrinya, istri diuji dengan perangai suaminya yang panas baran misalnya dan sebagainya. Sanggupkah melaksanakan tanggung jawab mereka, nasihat menasihat yang betulkan dan sebagainya? Atasbirun, adakah kamu sabar? Isbiru, sabarlah. Kalau tidak, berantakan rumah tangga itu. Ibu bapa diuji dengan kelakuan anak-anaknya. Bukan semua anak kita perangai sama. Ya, atasbirun, sanggupkah kamu sabar untuk mendidik anak kamu supaya jangan jadi fitnah? Ya, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum fitnatan. Ya, ataupun aduwwan lakum. Wahai orang beriman, sesungguhnya ada di antara istri-istri kamu, anak-anak kamu sebagai musuh di antara kalian kamu. Ya, tetapi apabila kamu memaafkan, sanggup menjadikan tadi, melaksanakan tanggung jawab dengan sepenuhnya tadi, dia tidak akan jadi fitnah. Kita diuji, masyarakat kita, ada jiran-jiran kita tidak sama semua, menyakitkan hati. Itu ujian. Atasbirun, isbiru, sabarlah. Majikan dengan pekerjanya, pekerja dengan majikannya, begitulah seterusnya. Saling diuji antara satu sama lain. Ya. Kuncinya as-sabru, sabar menghadapi. Baru sampai matlamat tadi. Ya. Dengan adanya sifat takwa dan sabar tadi akan mendapat kejayaan dalam hidup dunia akhirat tadi. Ya. Jadi penting tadi. Maka setelah diselidiki, segala jenis kesabaran ini terkandung dalam ibadah puasa. Ya. Sepanjang Ramadan tadi. Jadi selain daripada sabar menjalankan puasa tadi sebulan, datang lagi qiyamul lailnya. Sabar. Ya. Ada sabarnya setekat 8 rakaat. Ada sabarnya sampai 20 rakaat tambah witir. Malah di zaman Khalifah dulu di Madinah sampai 36 rakaat, 39 rakaat dengan witirnya, ada sampai 41 rakaat. Mereka tidak kira sangat berapa rakaat, ya. Nak melatih dirinya, membiasakan dirinya, ya, ta'wid, ya, dan tarwid, ya, melatih diri tadi. Saya tadi mengatakan bulan Ramadan bulan latihan, ya. Tapi bagi orang tidak beriman, bulan meletihkan, letih. Tapi kita melatih diri, membiasakan diri, ya, meningkatkan amal ibadah, ya. So itu orang yang faham, ya, tentang apa yang dalam Ramadan, dia mengambil betul-betul, ya, mengisi segala kekosongan tadi dengan amal ibadah. Tidak cukup dengan hanya ibadah fardu, tidak cukup dengan tarawih tadi puasa, tapi diisi dengan tilawah Al-Quran, baca Quran, bertasbih, berzikir, pergi iktikaf lagi dan sebagainya. Dilatih betul-betul, ya. Semoga dengan latihan kita sepanjang Ramadan tadi ada kesannya 11 bulan yang lain, setahun, ya. Tapi orang yang tidak mengambil manfaatnya Ramadan tadi situ, ya, dan tidak pun bersungguh-sungguh meningkatkan amal ibadahnya sepanjang Ramadan, bermakna jangan harap pada bulan-bulan yang lain diisi dengan amal-amal ibadah seumpama tadi itu. Karena sudah disediakan satu masa sepanjang 1 bulan, tapi tidak dihargainya dan sebagainya. Satu orang yang faham, ya, sekurang-kurangnya tadi membaca ayat sambil mengharapkan pahala tadi, tetap sebenarnya matlamatnya, hikmahnya tadi itu. Sebenarnya daripada itu, ya. Bukan saya setakat membaca Al-Quran, mungkin boleh kita kaji balik tentang kaifiat ibadah kita, buat postmortem misalnya, buat mutalaah gitu. Ya, saya teringat kemarin ada satu kursus khas, ya, di Sepang sana.
Mula-mula saya tak mau. Dia minta yang asal saja tentang kaifiat ya ibadah tadi, terutama solat. Saya kata solat pun tak faham lagi kah? Ya. Jadi coba tes mereka tentang rukun solat. Tahu rukun solat 13. Tapi syarat sahnya setiap rukun tak faham. Ya, rupanya setiap rukun ada syaratnya. Satu contoh misalnya takbiratul ihram, itu sudah ada 21 syaratnya baru sah takbir tadi. Jadi kita tes. Coba baca takbir Allahu Akbar. Nah, macam betul tapi tak betul. Yang lain Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia bagi mikrofon. Dengar semua, dengar. Bunyi Allahu Akbar ataupun Allahu Akbar. Oh, wah, ada waw situ? Tak ada. Batal sembahyang kamu. Tidak ada waw situ. Jadi kalau imam terdekat Allahu Akbar, tuan-tuan yang faham jangan ikut mufarakah. Kerana tidak sah takbirnya tadi. Wow, Allahu Akbar. Baru benda yang sedikit itu. Rupanya tak faham. Ada lagi bunyi Allahu Akbar, ain pula Allahu Akbar. Ada Allahu Akbar. Ya, bar. Akbar itu nama beduk, benda yang besar itu. Ya. Ya, ada lagi meletup Allahu Akbar. Ya, meletup. Kalau azan itu biasa manggil Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, biarlah dia. Tapi takbiratul ihram jangan. Jangan sama sekali. Ya. Ada lagi dia tahu sempena di antara fadilah baik adalah mengiringi takbiratul ihram imam. Diiring betul-betul. Imam belum sempat, dia pun Allah bersama. Batal sembahyang. Karena kita ikut imam tadi mengikuti orang yang sudah masuk sembahyang. Takbir belum selesai, belum masuk sembahyang lagi. Selesaikan Allahu Akbar baru iringi Allahu Akbar. Baru sah. Itu syarat sahnya tadi, jangan bersamaan takbiratul ihram makmum dengan imam. Baru dia faham. Ya, oh rupanya begitu seterusnya. Ya, saya tanya lagi berkenaan dengan jenis-jenis cara duduk apa semua. Ya, jilsatul istirahat, duduk istirahat, duduk tahiyat awal, tahiyat akhir dan sebagainya. Ya, semua. Iya. Tapi yang salahnya itu dia kata ada orang sujud tilawah malam Jumat, duduk istirahat juga, itu salah. Karena itu bukan rakaat. Tidak ada duduk istirahatnya, ya, duduk sujud tilawah tadi itu. Ya, sujud terus bangkit. Kalau duduk istirahat itu menambah perbuatan dalam sembahyang tadi itu. Nabi tak buat itu. Baru dia faham, oh rupanya begitu. Ya, kenapa kita istirahat? Anna Rasulullah SAW idza kana fi witr min salati lam yahad hatta yastawi qa'idan. Kata Jabir, bahwasanya Rasulullah SAW apabila berada pada rakaat ganjilnya sembahyangnya tadi, nak naik rakaat yang genap, daripada rakaat pertama ke kedua, ketiga ke keempat, lam yanhad, tidak akan bangkit, melainkan dia duduk sekejap. Ya, hatta yastawi qa'idan. Ya, sama ada tumaknina tidak itu tak penting, ya, kena jadi syarat. Tapi tumaknina tak apa. Tapi kalau imam tumaknina itu bahaya itu. Nanti didahului oleh makmum. Satu lagi saya tegur caranya. Minta maaf. Banyak imam-imam, kecuali imam kita yang alhamdulillah, sebenarnya boleh membatalkan jemaah, membatalkan solatnya, tak usah. Tasbih takbiratul intiqal ataupun sami Allah liman, semua pergerakan tadi itu tidak boleh kita buat. Ya, misalnya ini saya baca dalam Al-Fiqh Al-Islami wa Adillatuh oleh Wahab Az-Zuhail Awal. Dia kata apabila seorang sembahyang rukuk baru Allahu Akbar, itu bukan tempatnya itu. Takbiratul intiqal mula bergerak Allahu Akbar. Ada setengah itu berdiri, Sami Allahu, macam berita, oh, aku sudah bangun, seakan begitulah. Ada setengah itu sujud dulu, Allahu Akbar,
kata mazhab Hambali batal sembahyang, bukan tempatnya. Tapi Maliki mengatakan mukhaliful mandub, menyalahi sunnah, ya, atau sekurang-kurangnya makruh. Ramai itu sujud baru Allahu Akbar, padahal mula daripada bergerak itu Allah, tidak diberi ruang situ kosong sampai sujud. Sujud pun sudah selesai, bukan dipanjang akbarnya dalam sujud. Ada setengah itu duduk antara sujud Allahu Akbar, salah. Gerak daripada sujud Allahu Akbar, berdiri Allahu Akbar. Ini banyak kesilapan yang berlaku. Dikatakan munkaratul masajid, kemungkaran masjid yang tak boleh kita biarkan. Kita boleh tegur dengan secara hikmah. Jangan tegur di depan orang ramai, memalukan. Kita berdua misalnya, imam beritahu ustaz, ya, dengan secara ya hikmah, ya, beritahu adakah bacaan ini bacaan dalam sujud atau bacaan pengantar sujud, ya, itu saya betulkan. Baru mereka faham. Rupanya perkara yang kecil pun banyak lagi yang tersilap, ya. Kita ingat yang bila ceramah yang tinggi-tinggi luar negara dan sebagainya, ini asas yang banyak perbetulkan dan sebagainya, ya. Satu contoh lagi yang minta maaf betul-betul. Kononnya ada orang jurunika, saya jurika dengan Ustaz sama. Tapi kita sekarang dilarang menyoal-nyoal, ya. Dulu nak akad nikah itu soal macam-macam soalan itu sampai berpeluh kesian ngantin tadi itu, ya. Jadi kononnya ada kawan saya cerita di Tanjung Garang. Nah, soal seorang orang sudah kawin kali yang kedua, sudah beranak 4 pun. Di soal dia kata, aku nak soal satu soalan saja. Apa dia? Macam mana niat mandi junub? Ketahu dia. Faqul mandi junub. Sudah 4 anak pun. Tak payahlah. Orang nak dengar juga. Mungkin dia tersilap gelabah sangat. Mandi junub. Nawaitu shawma ghadin an ada'i fadlillahi ta'ala. Niat mandi junub? Ya, nawaitu shawma ghadin an ada'i. Itu pun tak faham. Tak faham, ya. Sebab itulah niat tuan-tuan, ya, kena difahami, ya. Doa-doa kena difahami. Doa tidak akan diterima didengar Allah Subhanahu wa taala, doa yang kita khayal dan sebagainya, ya. Innallaha la yasmu du'an, ya. Allah ini doa yang sia, yang tak memahami, ya, tak memahami tadi itu. Innallaha la yasmu du'an malhunan, ya. Allah tidak mendengar doa yang salah baca dan sebagainya, ya. Jadi apa yang kita dalam hati kita itu mungkinlah baca dan sebagainya, ya. Sebab itulah dalam masalah niat, kalau kita bincang niat tadi adalah kerja hati, ya. Kalau tersilap baca pun tapi niatnya betul-betul, mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa taala. Itulah tempat niat tadi itu, ya, dan seterusnya, ya. So itulah perkara yang kecil seperti ini. Sepanjang Ramadan perlu kita kaji balik, kita muhasabah diri kita. Bagaimana kita mempertingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana supaya kita, ya, kalau selama ini kita tidak berjinak-jinak dengan berjemaah di masjid, kita bulan Ramadan permulaan untuk kita kemudian merasa rugi sangat kalau kita tidak pergi nanti suatu masa dan sebagainya. Kerana apabila sudah terbiasa, ya, maka kita akan berdosa besar dan sebagainya. Sibuk macam mana pun dosa biasa, insya-Allah, ya, kita akan meluangkan masa. Macam budak-budak juga, kalau kita awalkan mendidik sembahyang puasa, walaupun belum balik lagi, ya, kalau sudah sebati dalam dirinya, diupah pun nak meninggalkan, kita tidak akan tinggalkan, ya. Saya teringat dulu cara orang tua saya mendidik itu, ya, belum sekolah lagi, dididik sembahyang puasa. Dalam keadaan demam, kasih anak kita tak payah. Masa itu kita rasa wajib, sampai kita marah mak bapak, kenapa tak bangunkan, kenapa tak sembahyang subuh, anak kan sakit, tak boleh, berdosa, seperti begitu perasaan kita tadi itu, ya, kerana sudah terbiasa, walaupun masih kecil lagi, ya. So itulah tuan-tuan, maka pembiasaan tadi perlu, ya, supaya menjadi satu kebiasaan, ya. Apatah kita seorang yang sudah menghadapi masalah mati tadi, maka dalam masa kita berjinak-jinak, ya, mempertingkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Sebab itulah banyakkan amal ibadah, banyakkan zikir, ya, beristighfar sepanjang Ramadan. Semoga kita mendapat
Apa kata Rasulullah SAW? Yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaihi. Seseorang itu akan meninggal sesuai dengan kebiasaan hidupnya. Ya, kalau kebiasaan hidupnya selama ini adalah sentiasa beribadah kepada Allah, ya, sentiasa bertasbih, berzikir, insyaallah semoga kita dalam akhir hayat kita dalam keadaan berzikir, bertasbih, beribadah kepada Allah Taala. Itu janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, karena sudah banyak terbukti banyak orang yang ditalkinkan tapi tak boleh baca la ilaha illallah karena memang sudah tak biasa. Di samping itu masa itu kata Rasul ada dua gangguan, situ ada syaitan datang mendatangi, dua syaitan mendatangi orang yang dalam sakarat. Satu syaitan itu menyerupai dengan mak orang nak mati itu, satu menyerupai dengan bapak dia. Dia kata, kamilah ibu bapak kamu, orang tua kamu, kalau tak ikut cakap kami engkau mati derhaka, ya, tak masuk neraka. Maka dipaksalah dia mengatakan agama Yahudi agama yang betul, agama Islam agama yang salah, agama Nasrani agama yang hak, agama Islam agama yang batil, dan seterusnya. Orang yang tidak ada pegangan tadi ikut saja dia ikut sini, ya. Tapi orang yang ada kuat akan melawan dia, ya, melawan. Sebagai contoh misalnya saya pernah ceritakan Imam Hambali, seorang waliullah, seorang imam mazhab, ya, ketika dalam nazar, ya, sakaratul maut, ya, sempat ditalkin oleh anaknya bernama Abdullah, ya, baca la ilaha illallah, ayah. Dia geleng kepala, la ilaha illallah, dia la tidak, ya, nantilah ba'din, ya, ayah baca la ilaha illallah, tidak, tak mau, ya. Jadi sebelum meninggal itu sempat sedar, tanya, kenapa tak mau baca la ilaha? Bukan tak mau, aku dengar kau, aku lawan dua syaitan tadi itu, paksa aku mengakui agama Yahudi, Nasrani, agama apa? Tidak mau mengakui tadi itu, ya, ajakan syaitan tadi itu, ya. Itulah gangguan yang bahaya, ya. So itulah dengan apabila terjadi demikian, maka kita perlu mendekati saudara kita, menolong dia dengan membacakan, mentalkinkan, ya, bacakan apa-apa situ supaya syaitan tadi jauhkan tadi itu, ya, dan seterusnya. Suatu ketika saya menghadiri seorang yang nazar di hospital pantai itu, ya, tengah duduk orang, apa kata, bagi lalu aku, bapakku mau dah masuk, ya, mau masuk. Dia nampak itu, ya. Saya kata itu syaitan itu, ya, yang pedulikan. Semua hadirin baca ayatul kursi, ya, supaya hilang dia. Akhirnya dia tak cakap lagi dah. Itu buktinya bahwa memang mendatangi orang untuk mengganggu tadi, ya. Terus itu orang yang sudah biasa dengan ibadahnya, insyaallah ibadahnya datang menolong ketika itu, ya, malaikat datang menolong dia supaya dalam keadaan husnul khatimah. Dan itulah yang kita kehendaki. Jadi tuan-tuan puan-puan, semoga dengan tazkirah pendek ini insyaallah ada manfaatnya pada kita sebagai ulang kaji, ya, ingatan dan sebagainya, terutama kepada diri saya sendiri, ya. Semoga kita insyaallah sepanjang Ramadan kita tidak mempersia-siakan bulan Ramadan tadi berlalu begitu sahaja, sehingga Nabi mengatakan apabila, ya, kita berada pada akhir Ramadan ataupun Ramadan akan meninggalkan kita, maka bakatis samawati wal ard, ya, wal malaikah, maka menangis langit dan bumi serta malaikat, sedih semua, ya. Kenapa? Musibatan li ummati Muhammad, karena musibah yang akan menimpa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat mengatakan, ayu musibatan ya Rasulullah, apakah musibah yang menimpa umatmu ya Rasulullah? Dia kata zihabu Ramadan, karena perginya Ramadan meninggalkan kita semua ini, membawa keberkatan, membawa maghfirah, dibawa semua, ya. Sebab itulah maka malaikat sendiri menyesal, ya, bersedih kerana kita kehilangan tadi. Sebab itulah sekarang baru kita bermula, maka kita manfaatkan insyaallah sampai ke akhir Ramadan. Semoga insyaallah Allah memberikan petunjuk, ya, hidayah, taufik insyaallah, dan kita dapat memanfaatkan masa-masa yang hadap lagi. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa aqibatul muttaqin wa la hawla salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma allimna at-ta'wil, Allahumma allimna wa fahhimna asrar ayatika wa hikmatika, Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina, Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana, Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna minal salihin al-mukhlasin al-muti'in wa la taj'alna min ibadika at-taghin al-munafiqin al-mura'in bi'amalihim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.